êpul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya bang čar Đêga ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng kăp dôk bi hmư̆ sang mđung sa blŭ êdei mđăk niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Đêga čư̆ čhiăng drei si ngă. Snăn mnuih dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan, hlei pô thâo khăp kơ găp djuê êpul, thâo khăp kơ ƀuôn sang, thâo khăp kơ yang ƀuôn. Čiăng tlaih mơ̆ng klei jing hlŭn knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă, čiăng lŏ mă wĭt lăn ala djuh, snăn Yuăn klin duah mnêč bi êmut, duah mnêč ăl, duah mnêč čiăng mă ba wĭt, čiăng bi mdjiê, drei ƀuh msĕ snăn. Hlei pô anăn jing Y Quynh Ƀuôn Dap. Snăn yơh drei ƀuh leh. Snăn ñu phat kđi Y Quynh Ƀuôn Dap, xử vắng mặt, snăn 10 thŭn krư̆, msĕ snăn, ñu phát lệnh truy nã. Ƀuh yơh. Snăn jing Y Quynh Ƀuôn Dap leh anăn êma čô pô mkăn. Snăn pô anei jing ti ala čar Mi, snăn hlei drei ƀuh anăn jing Y Mut Mlô. Snăn yơh kơ klei Yuăn klin ñu ngă anei drei ƀuh ñu pia si ngă, snăn yơh lăn ala êa djuh drei ñu plah mă, anak Đêga čư̆ čhiăng drei ñu bi mdjiê hĕ, ih ƀuh yơh, snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh amâo djŏ ôh. Snăn yơh, hlei pô thâo khăp msĕ si kâo lač kơ anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn, si ngă drei ƀuh msĕ si Y Quynh Ƀuôn Dap, si ngă người sáng lập viên, người thường đứng lên vì công lý. Snăn lu bản báo cáo čih mơĭt kơ đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, kâo brei diih thâo, ơ găp djuê êpul, truh kơ 600 bản báo cáo. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2019. Ya ngă, hưn mdah jih jang kơ klei Yuăn klin biêng pưk biêng sang, kơ klei Yuăn klin krư̆ đăl kăm ghă anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo Aê Diê, msĕ si Y Pum Mniă, msĕ si Y Vô Niê, msĕ si Y Min Ksor, msĕ si Azik leh Krêč Ƀuôn Yă, Nai Blang, lu mnuih mkăn đa đa. Snăn yơh, jih jang klei anăn Yuăn klin ñu bi êmut snăk, ñu ăl snăk, ñu krêñ ngêñ êbeh biêr kơ Y Quynh Ƀuôn Dap leh kơ kâo leh jih jang phung hmei dôk ti ala čar Thái Lan. Si ñu lač, snăn ñu lač, phung anei hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, ñu dưm mnêč mkăn, ñu lač kơ bruă hruê 11 mlan 6. Ñu čiăng mă, ƀiădah aduôn aê tŭ ư mơ̆? Liên Hiệp Quốc công nhận mơ̆? Mi lač no. Arăng amâo ư ôh. Amâo djŏ ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh, anăn jing ti ala čar Thái Lan, xử vắng mặt. Snăn yơh, jih klei anăn jing knŭk kna Yuăn klin. Ñu hŏng drei, anak Đêga čiăng dưi ñu, hŏng aduôn aê hŏng Liên Hiệp Quốc amâo dưi ñu ôh. Snăn yơh, ti ala čar Mi, hlei pô ñu bi êmut êmăl ăl čôñ, hruê anei drei ƀuh ñu phát lệnh truy nã, anăn jing Y Mut Mlô yơh, ñu krêñ, ñu ngêñ, ñu ăl. Snăn yơh, drei ƀuh, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, phung thâo khăp kơ ƀuôn sang, phung thâo khăp kơ yang ƀuôn, phung mục sư drei, phung djuê ana drei, ñu bi mdjiê jih mtam yơh. Ñu amâo čiăng ôh. Drei ƀuh, msĕ si đưm dih kâo tuôm lač hlei pô ñu bi mdjiê, anăn jing Y Út Niê Ƀuôn Rit, Y Jut Hwing, anăn digơ̆ dê, nai aê, mkŏ mjing boh hră Đêga, ƀiădah bi mdjiê hĕ gơ̆. Ih ƀuh yơh, ya ngă, ñu huĭ snăk drei knhâo, drei thâo, drei giữ được, drei djă kơ̆ng Mi Prăng, amâo mâo dưi wĭt ôh, sung blah ñu, mčah rai ñu, djiê jih ñu, snăn yơh ñu bi mdjiê tăm drei. Ih ƀuh yơh, leh ñu bi mdjiê drei si ngă hruê anei, lăn hrah knah mñê čar Đêga jih kơ Yuăn yơh. Ih ƀuh yơh, mnuih knhâo mbruă drei jih leh ya ñu lŏ huĭ. Snăn, kgŭ tinăn hruê anei hlei pô ñu bi mdjiê, snăn diih kâo drei ƀuh, bi mdjiê Thim Ƀuôn Yă gơ̆. Bi mdjiê Dhim Ƀuôn Yă anei si ngă, klei ñu bi mdjiê snăn diih kâo dlăng. Kơ gơ̆ djă dŏ dhar kreh aduôn knuê aê đưm. Gơ̆ msĕ si mkŏ mjing sang dlông êwan êñan blah đang, leh čeh yang băng gri, čeh tŭk čeh tang, hgơr yang mâo jih yơh. Sang Êđê, yang ngă sa boh sang dlông, siam snăk. Mâo čeh tŭk čeh tang hlăm anăn. Leh sang Yuăn, yang mkŏ mjing sang siam mơh, đang su phê prŏng mơh, 3-4 héc. Leh anăn, êdeh pă boh pông, êdeh lăng lơwơr, Êđê lač, êdeh ô tô, mâo mơh. Ih ƀuh yơh, anak čô, amuôn adei, nao hriăm hră, nao mtô, đa mă trăng lơ̆ng, đa ngă nai aê hă. Ih ƀuh yơh, Yuăn klin amâo lui ôh, bi mdjiê yơh. Ya ngă, ñu lač, ih hriăm hră lu ƀiă ih ƀuh yơh. Ti đằng sau ih anăn, ti tluôn ih anăn nguy hiểm nhất ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, si ngă, Y Dhim nguy hiểm kơ ñu, ñu lač. Ih ƀuh yơh. Djŏ ôh, ñu nač gơ̆ knhâo bruă, ñu nač gơ̆ thâo anăn. Ih ƀuh yơh, Êđê Ga Duê. Tơdah ih krô, Yuăn tuh êa. Tơdah ih mda Yuăn ti knăt, tơdah ih čăt jing Yuăn bi mdjiê, tơdah ih ƀuôn ple Yuăn dôk mưč, tơdah ih ti rĭč Yuăn čuh čôč. Dŏ anăn djŏ mtam yơh kơ djuê ana pô. Ih ƀuh yơh. Bi mdjiê hĕ jih. Leh anăn si ñu lač: Mày biết gì, mày cái thằng ngu, djŏ mơh. Ƀiădah bi jih jang klei Yuăn ngă anăn, snăn miêt wa khua mduôn drei djuê ana drei thâo mơh. Hdŭm êbâo čô ti čar Mi. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ti čar Canada, leh lu boh čar Canada, hdŭm êbâo čô hmei ti čar Thái Lan. Leh anăn msĕ si dhar kreh drei ti anôk hriê leh. Ti čar Mi dih, Mi pŏk leh kơ ƀuôn Đêga sa boh mơh, Mi amra brei dôk tinăn. Ngă tui si dhar kreh dŏ knhuah drei hdĭp ti ala čar Việt Nam. Mi čiăng ƀuôn Đêga tal dua. Ih ƀuh yơh, ya ngă ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei răm rai leh. Ƀiădah arăng amâo mâo brei răm rai ôh, brei nao dôk ti ala čar Mi dih. Sa hruê êdei, srăng wĭt mă lăn hrah knam mñê čar Đêga ƀuh yơh. Arăng srăng sung blah. Snăn yơh, hruê anei, Yuăn klin ñu huĭ snăk. Yua ya ngă, ñu amâo mâo klei găl bi mdjiê drei ôh, ñu amâo mâo klei msĕ si dưi plah mă lăn ala djuh drei ôh, drei mâo leh amrô ñu, sô̆ ñu dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng, dơ̆ng mơ̆ng 1946, arăng jao khŏl êngiê hjăn leh. Msĕ snăn, ƀiădah msĕ si drei ƀuh, anăn jing Nguyễn Văn Thiệu, sa klei mplư mơh kơ Y Bham Êñuôl. Hlŏng kơ Hồ Chí Minh anei ƀai jai mtam ya anei. Hlŏng mă wăt sang, hlŏng mă wăt pưk, amâo mâo klei lŏ uêñ. Anăn yơh, ană Đêga čiăng drei čuh phĭ đĭ krêñ ngêñ ai tiê, nao mnah ñu hruê 11 mlan 6, hŏng phao AR-15, hŏng phao CKC Đêga mơh digơ̆ čih, hŏng phao AK mơh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Yuăn klin ñu rŭng răng snăk hruê anei. Yua ya ngă, snăn arăng lač leh, Đêga jing mrô sa, Đêga jhŏng ktang, amâo mâo djŏ ai mang ôh. Đê, Mnông, Jring, Jrai, Kho, jhŏng snăk hŏ djuê ana drei, amâo mâo huĭ ôh. Snăn drei đưm dih, ksŭng blah Yuăn klin, dua Yuăn, Yuăn Dhŭng, Yuăn Dưr, 40.000 čô kahan, amâo mâo pô dưi ôh. Ih ƀuh yơh. Hlei kahan? Kahan ƀuôn Ênao mrô sa tal êlâo. Kahan ƀuôn Đon mrô dua. Kahan tal tlâo, kahan Dăm Săn. Đức, kahan tal pă, kahan Đức Lập, kahan Gu Prơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Djăp kahan. Snăn yơh Yuăn klin amâo dưi ôh. Snăn jih jang klei blah anei, drei ƀuh si ngă, snăn yơh ti anôk nao, ti mčah, ti anôk blah ti rai. Snăn yơh kahan yang ƀuôn drei FULRO, Yuăn amâo mâo jhŏng ôh. Snăn drei ƀuh, truh kơ năm 1975, kahan yang ƀuôn drei hlăm dliê FULRO si ngă, Yuăn amâo jhŏng mă lăn ôh mtam. Ƀiădah si ngă Yuăn jhŏng, snăn yơh truh kơ thŭn 1992, anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei đuĕ nao ti ala čar Mi. Snăn yơh Yuăn klin ti tluôn mă jih yơh lăn. Truh hruê djă giê drao, kâo ƀuh ƀuôn sang kâo nao mkă lăn truh hruê djă giê drao. Đĭ êdeh Honda, đĭ êdeh kai, đĭ êdeh sip yơh, Yuăn bhang mlan tlâo. Jih mliêt yơh lăn, lŏ mâo lăn ôh, năl hŏ sang yơh Yuăn lui, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, leh jih lăn si ngă, thŭn 2001 dria, wĭt lăn kâo, wĭt lăn kâo. Hlŏng kơ hruê mlam anei, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei anăn, Yuăn klin ñu jih mmông leh. Snăn yơh, drei kăp dlăng, adôk ƀiă đuč nơ̆k ñu Yuăn klin. Snăn êlâo leh, leh anăn êdei, kâo hưn êlâo, brei diih thâo. Ƀiă đuč dôk ñu mtuh yơh, brei diih kăp dlăng, ƀăng êgei msĕ si kâo lač anei, si ngă djŏ hĕ ai. Snăn yơh, jih klei anăn, Yuăn anei, Êlâo êdei, čah klưh mtuh rai yơh. Kyua ya ñu bi mdjiê drei amâo mâo klei soh. Ñu plah mă lăn ala djuh drei, ñu čiăng kơ jing lăn ñu. Drei anak ƀuôn sang yang ƀuôn drei čhĭ kơ Ả Rập Xê Út. Đa đa, brei drei, msĕ si Đêga drei, amĭ ama amĭ nao prŏng ayŏng amai adei, brei drei triệt sản, puah hĕ Êđê lač. Čiăng kơ luč mjeh mjing drei ƀuh yơh. Hlei puah nao sang êa drao amâo mă prăk ôh, brei prăk lŏ mưn dơ̆ng. Čiăng bi luč mjeh drei, čiăng bi luč mjing drei. Thŭn anei ka luč, 5 thŭn ka luč, 10 thŭn, 10 thŭn, 20 thŭn, 30 thŭn, 50 thŭn, 100 thŭn, drei djiê jih yơh, ñu čiăng msĕ snăn. Lăn dưn mă ênưih pưi yơh. Nô, Mi lač amâo dưi ôh. Drei hruê anei êbâo êbâo ti ala čar Mi, êbâo êbâo ala čar Canada, êbâo êbâo ala čar Prăng leh. Ñu amâo dưi ôh, êlâo êdei drei mă wĭt. Snăn ñu srăng đuĕ wĭt. Arăng srăng sung blah, ka truh mmông drei kăp dlăng snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng săp blŭ Êđê Mtrang News dih. Lŏ sĭt blŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krô.